Уе зӕр хорз! Абон у дыццӕг ӕмӕ чи нӕ фидар, уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ абон эфиры изӕры рад. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ аизӕр ныхас кӕндзыстӕм республикӕйы ахсджиагдӕр фарстатыл ӕмӕ фембӕлдзыстӕм бӕрнон ӕмӕ цымыдисаг адӕмимӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та, аизӕр бӕстондӕр ӕмӕ алывӕрсыгӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм национ хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны мадзӕлттыл, ныхас кӕндзыстӕм се ххӕст кӕныны хӕс кӕуыл ис, уыдонимӕ. Нӕ адӕмы хӕзнатыл дзургӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, ӕппӕтӕй стырдӕр ӕмӕ зынаргъдӕр хӕзна мадӕлон ӕвзаг кӕй у, уый. Бирӕ специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ фыццаградон хӕс у, цӕмӕй йыл дзурой кӕстӕртӕ. Ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн се 30% мадӕлон ӕвзагыл куы нӕ дзурой, уӕд ӕвзаг сӕфтмӕ цӕуы. Цӕмӕй уымӕй хызт уӕм ӕмӕ кӕстӕртӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр зоной, уымӕн та фыццаг ӕххуысгӕнджытӕ ахуыргӕнджытӕ сты. Ӕмӕ та иу ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. 2000 ӕртыккӕгӕм азы педагогон колледжы цӕттӕ кӕндзысты райдиан кълӕсты ахуыргӕнджыты ӕмӕ хъомылгӕнджыты мадӕлон ӕвзаг амоныны бартимӕ. Ногдзинӕдтыл бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Ӕмӕ уын сӕ тынг ӕхсызгонӕй бацамондзынӕн. Мӕнмӕ хӕстӕгдӕр чи бады, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй райдайдзынӕн. Огъуаты Анжела, педагогон колледжы райдиан ӕмӕ скъолайы агъоммӕ ахуырады хайады сӕргълӕууӕг ӕмӕ Къӕбулты Гаяна, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уын бузныг, цы стыр куыст кӕнут, уый тыххӕй. Фыццаджыдӕр та, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй сымах зӕрдӕмӕ дӕр ахӕм хъӕппӕрис фӕцыди ӕмӕ та кӕй сног кӕндзысты уыцы хайад ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн кӕй ис бар мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын. Ӕмӕ уал ӕвӕццӕгӕн, уӕд Анжела дӕуӕй райдайдзынӕн. Иугӕр хайады разамонӕг, уӕд ды хъуыддӕгтӕ хуыздӕр зоныс. Стыр бузныг. Уыцы хъӕппӕрис кӕмӕй рацыди, уӕхи бафӕндыди? Нӕ, йӕ уыцы хъӕппӕрис нӕм нӕ министрад нын бабар кодтой. Йӕ раздӕр уал ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ нӕ ахуырадон организаци нырма хӕрз ӕрыгон у, нӕ куыд ӕй зонут, афтӕмӕй. Фӕлӕ йӕ бынтон ӕрыгон дӕр нӕхи куыд хъуамӕ схонӕм. Ер нӕ историйы махӕн цӕуы у тынг рагон. Фыццаг педагогон училище арӕзт ӕрцыди Ирыстоны 1925 азы. Ер уыд ермӕ дуне зындгонд адӕмтӕ рацыди, ракъахдзӕф кодтой уыцы къӕсӕртыл бирӕ адӕмтӕ. Мӕнӕ нӕ ныртӕккӕйы директор дӕр у нӕ рауагъдон у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы ахуырады хуылфы ӕмбырди дуне хорз традицитӕ, фысджытӕ, ахуыргӕндтӕ. Ну, ӕмӕ мах нӕхи ерйодоны хонӕм мах нӕхи Уыдоны фӕдонтӕ, нӕ? О, уымӕн йӕ афтӕ зӕгъын фӕнды. Ер арӕзт ӕрцыдыстӕм, значит, 2002 фыццӕгӕм азы. Ӕрбацыди нӕм фыццаджы 104 чызджы. Дӕумӕ гӕсгӕ уый бирӕ ӕви гыццыл? Нӕ, уый нырма у гыццыл. Фӕлӕ куыддӕр конкурс дӕр нӕм уыди, мэр бюджетон бюджеты фӕрӕзтӕй бынӕттӕ дӕр нӕм ну, афтӕ бирӕ нӕ уыдысты, стай фондз бынаты. Фӕлӕ уӕддӕр ӕрбацыдысты, конкурс дӕр нӕм уыди, ер сӕхи фӕрӕзтӕй чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ дӕр нӕм баззад. Ер сӕ ахӕм тынг фӕндыди ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райсын. Ер фарон та ныр мӕнӕ ацы аз та нӕм нӕ бынӕттӕ фӕфылдӕр сты. Ер зӕгъӕм, ацы аз иугӕр ирон ӕвзаджы ирон ӕвзаг амоныны бар уыдзӕн, уӕд цал бынаты бафтаудзысты уӕлӕмхасӕн? Ацы аз нын нӕ министрад бабар кодтой уже фылдӕр бынӕттӕн радтой. 260 бынаты. Дыууӕ хатты фылдӕр, нӕ? О, бирӕ фылдӕр. Хорз. Стӕй куыд, куыд загътат, афтӕмӕй нын нӕ специальностьтӕм дӕр бафтыдтой. Ӕмӕ нын ой тынг нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ермана, куыд зӕгъыс, учитель начальных классов с правом преподавания остинского языка. Уымӕн ӕмӕ бирӕ скъолатӕ хъуаг кӕнынц. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты хъуаг кӕнынц. Ӕмӕ ӕдзухдӕр вӕййы скъолатӕй сывӕллӕтты значит, хъомылгӕнӕн рӕвдауӕндӕттӕй да. О, уыцы специалисттӕ нӕ фаг кӕнынц, ӕмӕ сӕ мӕнӕ Ӕмӕ сымах кӕддӕриддӕр куырдадз уыдыстут, нӕ ахӕм специалистты чи цӕттӕ кӕны, ахӕмтӕ. Гаяна, дӕу дӕр афӕрсон, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, дӕуӕй хуыздӕр чи зоны, нӕ ирон ӕвзаг куыд рӕсугъд, куыд аив, куыд зынаргъ у, фӕлӕ йӕ хъыгагӕн се ппӕт нӕ зонынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонӕй кӕй ахуыр кӕнын хъӕуы ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг, Ирон дӕр ӕй барӕй нӕ хонын, уымӕн ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг у, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ фӕзынд уыцы хъуыды дӕр сног кӕнын, уымӕн ӕмӕ кӕддӕр уыдис педагогон институты дӕр, колледжы дӕр, цӕттӕ кодтой сӕ рауагъдонты, цӕмӕй сӕ бон уа ирон ӕвзаг амонын. Ныр та ногӕй фӕстӕмӕ уымӕ ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ Дӕумӕ гӕсгӕ, йе цал азы бахъӕудзӕн, цӕмӕй та ног фӕлтӕрты ныртӕккӕ схъомыл кӕнӕм ӕмӕ скъоламӕ сывӕллӕттӕ цӕуой ирон ӕвзаг зонгӕйӕ? Бынтон ӕнӕзонгӕ сын куыд нӕ уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр мӕнӕ уыцы хъуыды, ома кӕй нӕм байгом ис ног хайадтӕ райдиан скъолаты ахуыргӕнджытӕ ирон ӕвзаг дӕттыны баримӕ, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕудзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕххуыс уыдзӕнис рӕвдауӕндӕттӕн дӕр, тынг ӕххуыс уыдзӕнис скъолатӕн дӕр. Мӕнӕ о, хъуаг ӕййафынц. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, раздӕр иу цыппар азы размӕ уыдис ахӕм бардзырд, цӕмӕй рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕй иу хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дзура иронау, иннӕ та уырыссаг ӕвзагыл кӕнӕ кӕцыфӕнды. О, о. Цӕмӕн хъуыдис уыцы фӕрӕз? Мӕнӕ сывӕллонӕн ахуыры рӕстӕджы зӕгъ, кӕрдо циу, зӕгъ, кълас циу ӕмӕ та ууыл ахицӕн вӕййы. Сывӕллон уымӕй бирӕ пайда нӕ райсдзӕн. Ӕнӕмӕнгӕй сывӕллонимӕ дзурын хъӕуы мадӕлон, ирон ӕвзагыл, куыд фӕзӕгъынц, фӕсурокты рӕстӕг. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕз студенттӕн дӕр методикӕ сын дӕттын ирон ӕвзагӕй, методика изучения осетинской детской литературы в детских садах рӕвдауӕндӕтты. Ӕмӕ сын афтӕ фембарын кӕнын, сывӕллӕттимӕ фылдӕр дзурын хъӕуы уӕгъд рӕстӕджы. Зӕгъӕм, мӕнӕ семӕ рацыдыстут ӕрдзмӕ, уынгмӕ. Мӕ ӕвдисут сывӕллӕттӕн, мӕнӕ цы рӕсугъд цъиу ис, бӕласыл бады. Чи сывӕллон дӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ фыццаг хатт нӕ бамбардзӕнис. Тӕлмацы хуызы йын ӕй афтӕ зӕгъ, нӕ ирон ӕмӕ та не ратӕлмац кӕн. Кӕнӕ сывӕллӕтты аходӕны рӕстӕг бакодтат сӕ, зӕгъӕм, хӕрӕндонмӕ ӕмӕ сын дзурут, сывӕллӕттӕ уӕ къухтӕ ныхсут. Сывӕллон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хатт нӕ бамбардзӕнис, ӕмӕ та йын ӕй ам дӕр тӕлмацӕй бамбарын кӕнын хъӕуы хуыздӕр. Дыккаг бон та сывӕллонимӕ уыцы хӕрӕндонмӕ бацыдыстут ӕмӕ та сывӕллонӕн дзурут, дӕ къухтӕ ныхс, сывӕллон дӕ ӕмбары. Ӕртыккаг хатт ын куы зӕгъай, сывӕллон ӕй хъуыды дӕр бакӕндзӕн уыцы ныхас, ӕмӕ йын ӕй тӕлмац кӕнын дӕр нал хъӕуы. Ӕмӕ уымӕй пайда у, мӕнӕ та нӕм ногӕй цы хайадтӕ гом кӕнынц, ома уырыссагау ӕй зӕгъон, цӕмӕй йӕ хуыздӕр бамбарой нӕ телеуынадмӕ хъусджытӕ, с правом преподавания осетинского родного языка. Уый уыдзӕнис бирӕ пайдадӕр рӕвдауӕндӕттӕн дӕр, не студенттӕн дӕр ӕмӕ куысты мидӕг дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма ацы фӕзынд дывӕр пайда у. Иуӕй ахуыргӕнӕгӕн йӕ сахӕттӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты, нӕ, уымӕн ӕмӕ бӕлвырд сӕрмагонд уроктӕй уӕлдай ма амондзӕн ирон ӕвзаг дӕр. Фӕлӕ иугӕр ирон ӕвзаг парахатдӕр кӕныныл, хуыздӕр базоныны охыл дзурӕм, уӕд йӕ зӕгъӕм райдиан кълӕсты. Сымахмӕ куыд кӕсы, рӕвдауӕндонӕй уым занятитӕ вӕййынц, уый зонӕм. Фӕлӕ скъолаты хуыздӕр нӕ уаид ӕмӕ ирон ӕвзаджы уроктӕ дӕр куы фӕфылдӕр кӕниккой, зӕгъӕм, алы бон дӕр. Стӕй ӕнӕмӕнг дих кӕнын хъӕуы къордтӕ чи хорз чи дзуры, уыдоныл ӕмӕ чи нӕ дзуры, уыдоныл. Цӕмӕ гӕсгӕ уӕ афарстон дӕргъвӕтин фарста уайы, фӕлӕ ивгъуыд къуыри дыццӕджы хистӕртӕй иу ам студийы загъта ахӕм хъуыды. Ома, ир зӕгъӕм, мах фӕсарӕйнаг ӕвзаг куы фӕахуыр кӕнӕм, уӕд сывӕллӕтты куы нӕ дих кӕнӕм, хорз ын уайы ӕви нӕ уайы, уӕд нӕхи мадӕлон ӕвзаг ахуыргӕнгӕ цӕмӕ дих кӕнӕм сывӕллӕтты. Дӕумӕ та куыд кӕсы ахӕм хъуыды? Ныртӕккӕ дӕхӕдӕг загътай мадӕлон ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ республикӕйы ис тынг бирӕ адӕмыхӕттытӕ ӕмӕ къласы мидӕг ӕрмӕст ирон сывӕллӕттӕ нӕ фӕахуыр кӕнынц. Ӕмӕ ма йӕ иу хатт зӕгъӕм мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг. Ӕмӕ. тынгдӕр дихгонд цӕуы уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг кӕмӕн у, нӕ уыдонимӕ йӕ арфдӕр ахуыр кӕной. Иннӕтӕн та ирон ӕвзаг кӕмӕн цӕуы, уыдонӕн та ӕз афтӕ фӕзӕгъын, афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ сын дзурын базоной хуымӕтӕг ӕвзагыл. Ома, иу хатт ма йӕ зӕгъон, мадӕлон ӕвзаг кӕмӕн, уыдонимӕ арфдӕр ахуыр кӕнын хъӕуы, иннӕтӕн та хуымӕтӕг ныхас хуызы. Фӕсарӕйнаг ӕвзаг та се ппӕтӕн дӕр ӕнӕзонгӕ у, фӕлӕ иухуызон ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ уый та фидӕны кӕй куыд бахъӕудзӕн ӕмӕ цас, уый дӕр ничи зоны, фӕлӕ йӕ ахуыр кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдӕттыл нӕма хъуыды кодтат, нӕ? Уыдонӕн мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр сӕ райдайӕн иухуызон вӕййы. Иухуызонӕй байдайынц ахуыр кӕнын, фӕлӕ дзы чидӕр фӕраздӕр вӕййы, чидӕр дзы фӕлӕ йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Сывӕллон Фӕндид уӕ ирон ӕвзаджы уроктӕ фӕфылдӕр кӕнын? Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй сӕ хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын. Алы бон дӕр ӕви куыд арӕх хъуамӕ уой сымахмӕ гӕсгӕ? Уӕ дыууӕ дӕр ахуыргӕнджытӕ. Ӕртны хъуыды раст зӕгъын, ма бынтон раст нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы бон уый ӕгӕр бирӕ у. Куыд фӕзӕгъынц, Мӕ мӕнӕн мӕ рӕстӕджы алы бон дӕр уыди ӕртӕ боны ӕвзаг, дыууӕ боны литературӕ, ӕмӕ мӕнӕ стӕм никӕмӕн нӕ ницы уыди. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ. Анжела, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома ныртӕккӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕ ирон ӕвзаг чи зоны, ахӕмтӕ, ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ фаг нӕ кӕны. Фӕлӕ иугӕр фарон рай ӕндӕр аз нӕ фыццаг студент суазӕг кодтат, уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн, иу-дыууӕ азы ахуыр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй рацӕуой скъолатӕ. Ӕви ныридӕгӕн дӕр кусынц? Ныридӕгӕн кусынц, фӕлӕ дӕхӕдӕг куы загътай, уыцы специальность нырма нын ӕй мӕнӕн ныр радтой. Нырма нӕм уыдысты, уыдис цыппар специальности в преподавании в начальных классах, дошкольное значит, образование, музыкальное образование и художественное образование и черчение. Йосы специалисттӕ нырма цӕттӕ кӕнӕм. Хистӕр сывӕллӕтты студенттӕ сты нырма дыккаг курсы. Фӕлӕ нӕм ер мӕнӕ педагогический институт хайад, колледж, ер уырдыгӕй нӕм ӕрбацыдысты. Мӕнӕ хистӕр курсытӕ, кӕцытӕй бирӕтӕ уже, уже кусынц, бирӕтӕ. Ердӕр мӕнӕ практикӕйы уыдысты фӕззӕджы, ӕмӕ скъолатӕ ер мӕнӕ диалогӕй дӕр, интеллектӕй дӕр дзырдтой, мӕнӕ нын ацы чызджы ӕнӕмӕнг раттут, мӕнӕ нын ацы чызджы ныууадзут, Хуыцаухӕй тынг разы сӕ баззадысты. Бирӕ, бирӕ студенттӕ ӕртӕккӕ сӕхи скъолаты, сӕхи хъӕуты, сӕхӕдӕг кӕцӕй сты, уым кусынц. Сӕрмагондӕй районотӕй хицаумӕ сдзурынц, ёсы чызджы, ёй мӕнӕн, ёй Хуыцаухӕй, ёй бӕрц нӕ фаг кӕны специалисттӕ. Ӕмӕ ма иу фарста. Бирӕтӕ, бирӕтӕ кусынц зӕрдиагӕй. Ацы факультет Ерманы ирон ӕвзаг амоныны бар кӕм уыдзӕн, уый, уый ӕрмӕстдӕр боныгон хайад уыдзӕн ӕви фӕсаууонмӕ дӕр? На, боныгон. Ӕрмӕстдӕр боныгон. Ӕмӕ уый дӕр хорз у, уымӕн ӕмӕ арфдӕр зонындзинӕдтӕ райсдзысты, нӕ? Гаяна, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй канд ирон ӕвзаг парахат кӕныныл нӕ архайут, фӕлӕ ма кӕмдӕр ирон ӕвзагыл мадзӕлттӕ, кӕмдӕр уырыссаг ӕвзагыл мадзӕлттӕ, фӕлӕ тынг хъӕздыг фӕсурокты куыст уын ис. О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нӕ колледжы бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд у ӕрмӕст ахуырадон процесс нӕ, фӕлӕ ма нӕм хъомыладон куыст дӕр у тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд иу хатт ма йӕ зӕгъон. Уый бӕрӕг у уымӕй дӕр, ӕмӕ нӕм нӕ сӕрмагонд пъланмӕ гӕсгӕ алы къуыри дӕр, алы къуыри нӕ, фӕлӕ нӕм вӕййы предметон къуыритӕ. Уыцы предметон къуырийы рӕстӕг ахуыргӕнджытӕн дӕр, студенттӕн дӕр сӕ бон вӕййы равдисын сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ арӕхстдзинӕдтӕ алыхуызон мадзӕлтты, гом урокты, конкурсты, конференциты, олимпиадӕты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕй уӕлдай ма Нӕ ахуыргӕнджытӕ, не студенттӕ фӕархайынц ӕрмӕст регионалон нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕтуӕрӕсеон, ӕппӕтдунеон конкурсты, конференциты, олимпиадӕты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ нӕм о ирон ӕвзаг махмӕ нӕ колледжы ӕвӕрд у бӕрзонд ӕмвӕзадыл дӕр. Уымӕй, ӕвӕццӕгӕн мӕ фыццаджыдӕр зӕгъын, бузныг зӕгъын ӕмбӕлы нӕ разамонӕг, кӕд ма уырыссаг уӕддӕр ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. тынг дары йӕ хъус Варница Анжелика Валерьевна, зӕгъын, бузныг зӕгъын ӕмбӕлы. Хӕрзӕрӕджы нӕм арӕзт ӕрцыдис, равзӕрстой, арӕзт цыдис ӕрыгон конкурс «Малусӕг». Уыцы конкурсӕн йӕ нысан уыдис йӕ иронау фыссыныл, йӕ о курдиат рабӕрӕг кӕныныл. О, уымӕй уӕлдай ма мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын. Ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон уыдис, уыцы конкурсӕн йӕ ӕртыккаг тур нӕ колледжы скӕнынвӕнд кӕй скодтой, уый дӕр. Уый махӕн уыдис кадӕггаг, уый дӕр ма уӕлдай хатт дзурӕг ууыл, ӕмӕ нӕм ирон ӕвзаг ӕвӕрд кӕй у бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Не студенттӕ дзы архайдтой, фыццӕгӕм курсы студенттӕ дзы архайдтой, уый Томайты Моникӕ, Габысаты Миланӕ, Дзугаты О, Лаура ӕмӕ уыдысты ссисты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Куыд ӕхсызгон у, нӕ дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ куы рӕзой, уӕд. Ӕмӕ мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ацахстон, кӕддӕриддӕр йӕ педагогон институт дӕр куы уыди, педагогон училище дӕр ма куы уыди, уӕд цӕмӕндӕр гӕсгӕ афтӕ уади, ӕмӕ уӕ рауагъдонтӕ разӕнгардӕй цыдысты ахуыргӕнӕндӕттӕм, скъоламӕ дӕр, рӕвдауӕндӕттӕм дӕр. Йе арӕх, алы хатт нӕ зонын, фӕлӕ рауайы афтӕ, ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны фӕстӕ скъоламӕ специалисттӕ нӕ цӕуынц. Цӕмӕн афтӕ рауайы? Сымах сӕ смондаг кӕнут ӕви фӕсивӕдӕн сӕхицӕй аразгӕ у? Кӕд мыййаг сайын уӕд мӕ сраст кӕнут. Фӕлӕ педагогон колледжы ӕмӕ институты рауагъдон кӕддӕриддӕр цыдысты куыстмӕ. Нӕ, сайгӕ нӕ кӕнут. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Йер мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уый тыххӕй у, мӕ практикӕмӕ мах нӕ хъус тынг дарӕм. Йер методисттӕ дӕр семӕ тынг кусынц, практикӕйӕн йӕ сӕргълӕууӕг чи вӕййы, уый дӕр тынг йӕ хъус дары практикӕмӕ, семӕ фӕбадынц, пълӕнттӕ фӕкӕнынц, урочытӕ, конструктӕ фӕкӕнынц. Ер мӕнмӕ гӕсгӕ ер уый тыххӕй афтӕ у. Тӕрсгӕ нӕ фӕкӕнынц, нӕ? Нӕ фӕкӕнынц. Цӕттӕ вӕййынц. Ер ма цы ма мӕ бон зӕгъын у, ер мӕнӕ цы сывӕллӕттӕ нӕм ӕрбацыди, ер мӕнӕ фарононтӕ дӕр, мӕнӕ ныронтӕ дӕр, асиазонтӕ дӕр уайтагъд сӕ ныфс алцӕмӕ дӕр хӕссынц. Ер фарон бацыдысты, о, тынг фарон куы рбацыдысты, уӕд нырма ер фыццаг курстӕ уыдысты, ӕрмӕстдӕр нӕм уыдон уыдысты фыццаг курс, девятый класс фӕстӕ. Ӕмӕ World Skills, значит, конкурс ӕмӕ сын ӕй бамбарын кодтам, тынг бает кодтам, что ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон нӕ бауыдзӕн. Мы куыд цытӕ дзурут, ау, куыд мӕ мах мӕнӕ мах мӕнӕ ам судзгӕ куы кӕна, арт куы цӕгъдӕм. Ӕмӕ ӕрлӕууыдысты, дыууӕ мӕйы дӕр нӕм нӕма ахуыр кодтой, нӕ Гаяны Сократов, ӕмӕ дыууӕ мӕйы ӕмӕ уайтагъд мӕнӕ методикӕтӕ дӕр, мӕнӕ алцыдӕр, урочытӕ дӕр, ой, нӕм ахӕм тынг диссаг фӕкасти. Мӕ раст диссаг бацахстой бынӕттӕ дӕр. Мӕнӕ дыууӕртӕмӕй ахуыр кодтой ӕмӕ уайтагъд бамбӕрстон, йӕ цы хъӕуы, уайтагъддӕр рацахстой. О, уый цӕгӕйдӕр ӕрӕфтыд. Рдӕбон афтӕ загътай, ома нӕм арӕх ӕрбадзурынц, уӕлдайдӕр та районтӕй кусджытӕ нӕ фаг кӕны. Йе зӕгъӕм, ныртӕккӕ афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ кӕд ӕй зоныс, цал хъомылгӕнӕджы хъуаг стӕм. Уымӕн ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ аразӕм, ног къордтӕ фӕзынынц, сывӕллӕттӕ дӕр табу Хуыцауӕн гуырынц. Ӕмӕ уыдон та куыд рӕзынц, афтӕмӕй сын зондамонджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ хъӕуы. Ну, мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕнӕ ӕнӕмӕнгӕй бӕрц сты, зӕгъгӕ. Уый ӕмбарын. Фӕлӕ куыд уый зонут, йӕ афтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ мӕ та ӕрбадзурынц, мӕнӕн ахӕм ахуыргӕнӕг хъӕуы, мӕ та йод агурын байдайӕм, ӕмӕ чи нӕ нын дзы кусы, ӕмӕ уӕдӕ уымӕн хӕстӕгдӕр у, мӕнӕ уый хуыздӕр йӕхи равдисдзӕни. Арӕх, ер мӕнӕ ӕрӕджы дӕр вот нӕ хъуыди, ӕмӕ та чызджытӕм фӕдзырдтам, хъуыди мӕнӕ Ногирмӕ дӕр. Фылдӕр районты хъӕуынц ӕви горӕты? Фылдӕр районты. Районты? Районты. Ӕз ӕнхъӕлдтон горӕты. Горӕты дӕр, горӕты дӕр, фӕлӕ районтӕ йӕ мӕнӕ фӕстаг курдиаттӕ уыдон йӕ районтӕй уыдысты. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ йӕ ахӕм хъуагдзинад цӕмӕн ӕййафынц? Ног рӕвдауӕндӕттӕ кӕй фӕзындысты, уымӕ гӕсгӕ ма ног куысты бынӕттӕ ис, ӕви уӕддӕр ӕрыгон специалист фӕндид гыццыл фылдӕр мызд исын? Гаяна. Ӕз дӕр ма бафтауон уыцы ныхасыл, ӕмӕ ӕрыгон куы рацӕуынц нӕ рауагъдонтӕ, уӕд ӕцӕгдӕр сӕ фӕфӕнды фыццаг рӕстӕджы фылдӕр бакусын, фылдӕр мызд исын, фӕлӕ мах семӕ фӕаразӕм беседӕтӕ, уымӕн ӕмӕ бамбарын сын кӕнӕм, ирон ӕвзаг у махӕн, мӕнӕ уырыссагау ӕй зӕгъон, носитель нации. Ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд наци дӕр нӕ уыдзӕнис. Уыцы хъуыды сын мах бахӕссӕм, бамбарын сын ӕй кӕнӕм. Уӕлдайдӕр мӕнӕ ирӕттӕ чи вӕййынц, мадӕлон ӕвзаг зынаргъ кӕмӕн у, уыдон ӕй хъуамӕ ӕмбарой. Бакусын ӕхца бакусын, уый хорз у, фӕлӕ хъуамӕ хъахъхъӕнӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕ, хъахъхъӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, сӕфынӕй ма бауадзӕм, уыцы хъуыды сӕм мах хӕссӕм ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнӕм ӕмӕ ӕнцондӕрӕй цӕуынц рӕвдауӕн. О, мӕхи цӕстытӕ дӕр. Ӕхсызгон мын вӕййы, мӕнӕ сӕм афтӕ фӕхъусын ӕмӕ куы сын фембарын кӕнын ӕмӕ афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма бамбарынц ӕмӕ сомбоны рауагъдонтӕ кой уӕд ацӕудзысты кусынмӕ рӕвдауӕндӕттӕм, скъолатӕм ӕмӕ разӕнгардӕй кусдзысты сабитимӕ. Уыцы зонындзинӕдтӕ дарддӕр хӕсдзысты. Ирон ӕвзаг кӕддӕриддӕр фӕзӕгъын, уый ӕвӕццӕгӕн цыфӕнды адӕмыхаттӕн дӕр йе стырдӕр хӕзна у, нӕ? Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, ныртӕккӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, се ппӕт нӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ кӕцыдӕр хай. Мӕныл хъуамӕ цӕмӕн аскъуыйа? Ӕмӕ иугӕр сымахмӕ ӕрбацӕуынц ахӕм фӕсивӕд, ӕмӕ кӕй фӕнды ахуыр кӕнын, уӕд гыццыл къахӕн фарста. Ныртӕккӕ чи рбацӕуы мӕнӕ ацы хайадмӕ, ирон ӕвзаг ахуыр кӕныны бар кӕмӕн ис, уыдон ирон ӕвзаг уарзынц ӕмӕ уымӕн ӕрбацӕуынц, ӕви сӕ фӕнды сывӕллӕттимӕ кусын? Дыууӕ дӕр хорз хъуыддӕгтӕ сты. Чи ратдзӕн дзуапп? Ӕвӕццӕгӕн ӕз. Фӕлӕ мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ сывӕллӕттимӕ кусын дӕр уарзынц, ӕмӕ ирон ӕвзаг дӕр уарзынц, сӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр уарзынц. Дыууӕ иумӕ. О, о. Уый та фыццаджыдӕр цӕуы хӕдзарӕй. Хӕдзары сын куы нӕ уарзын кӕной мадӕлон ӕвзаг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн ма уыдон дӕр афтӕ разӕнгардӕй нӕ цӕуиккой педагогон колледжмӕ. Фӕлӕ ӕрбацӕуынц разӕнгардӕй. Сӕ професси равзарынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Педагогон институты кӕддӕр училищейы, ныр та колледжы кой кӕддӕриддӕр хъуыстис ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй бирӕты фӕндыди уым ахуыр кӕнын ӕмӕ уӕ куырдадз кӕддӕриддӕр бӕркадджын куыд уа ӕмӕ уӕм бирӕ адӕм куыд цӕуа. Иугӕр ныртӕккӕ фӕсивӕд фылдӕр ргом райдыдтой здахын ирон ӕвзагмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй сӕ тырнындзинад ма мынӕг кӕна сывӕллӕттимӕ кусын, уӕд йӕ зӕгъӕм, педагогон колледжы бындурыл мӕн фӕндид, цӕмӕй дзы уа исты къорд сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ дывӕр пайда ӕви ис ныридӕгӕн Ис нӕм, ис нӕм зарджыты къорд, йӕ зарджыты къорд ӕлутон. Уый студенттӕн. Уый студенттӕн, о, ӕнӕмӕнгӕй. зӕгъын. Цӕмӕй студенттӕн дӕр практикӕ уа. Нӕ, сымах сын арфдӕр амонут ирон ӕвзаг ӕмӕ йӕ хъӕздыгдзинад, кӕм кафты руаджы, кӕм фӕндырдзагъды, кӕм зарӕджы. Фӕлӕ ир, зӕгъӕм, иу бӕстыхай куы баиу уой сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытӕ, уӕд дывӕр пайда нӕ уыдзӕн ӕви ууыл нырма размӕ ахъуыды кӕнын хъӕуы? Уый хорз хъуыды у, уый хорз хъуыды у. Ӕртӕккӕ уже уый дӕр загътон, нӕ студенттӕ ӕдзухдӕр сты скъолайы, волонтертӕй дӕр. Республикӕйы ӕртӕккӕ ахӕм хабар нӕ вӕййы, кӕцымӕ нӕ студенттӕ волонтертӕй нӕ цӕуынц, ӕххуыс кӕнынмӕ ацӕуынц. Ӕртӕккӕ дӕр сты каникултӕ, фӕлӕ Вершинӕйы олимпиадӕтӕ цӕуы, мӕ алы бон дӕр уырдӕм. Мӕнӕ ӕрдӕбон куы рбацыдыстӕм, уӕддӕр мӕм дзырдтой, райсом цал волонтеры хъӕуы. Ӕмӕ ма мӕн дӕр ауадз, уже цыппар сты, фӕлӕ мӕн фӕндзӕмӕй мӕ фӕнды, ӕмӕ мӕ ауадз, зӕгъгӕ. Йе фӕнды сӕ. Уымӕн ӕмӕ ома кӕддӕриддӕр скъолайы сты, кӕддӕриддӕр. Ӕмӕ исты хабӕрттӕ нырма нырма ӕрыгон стӕм. Хицау, нӕ хицау йӕ ду ахӕм тынг змӕлӕг, о тынг алцӕуыл алцӕуыл дӕр баузӕлы. Ӕмӕ фӕзӕгъы, мӕнӕ ма йом дӕр нӕхи равдисӕм. Ерман нын кӕд дӕр исты ххуыс фӕуайд, нӕ студентты ма йордӕм дӕр арвитӕм. Мӕ иу хатт фӕзӕгъӕм, ай кӕд бафӕллайдзӕни, зӕгъгӕ. Фӕлӕ кӕддӕриддӕр ӕй фӕнды алы ран дӕр хи равдисын. Студентты мӕнӕ сӕ размӕ ракӕнын. Ӕмӕ цы хъуыдыйыл цӕгӕдӕр йӕ хорз хъуыды у, нӕ, Гаяна? Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уӕ хицау ахӕм хъӕппӕрисджын кӕй у, уый уӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, ӕндӕр уӕ зӕрдӕ фӕхудтаид. Тынг нӕ разӕнгард кӕны алцӕмӕ дӕр. Гаяна, цыма цыдӕр зӕгъинаг Мӕнмӕ зӕгъын фӕнды уый дӕр, ӕмӕ нӕ колледж нӕ колледж тынг ӕххуыс кӕны, мӕнӕ уӕлдай хъусдард кӕмӕ хъӕуы, уыцы сывӕллӕтты, мӕнӕ даунтӕ чи сты, тынг арӕх нӕм вӕййы семӕ алыхуызон фембӕлдтӕ. Мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътай, вӕййы нӕм фембӕлдтӕ, студент, студенттӕ ӕмӕ уыдон иумӕ кафтытӕ сын, кафты бонтӕ сын саразынц, мӕнӕ уырыссагӕй куыд фӕзӕгъынц, мастер-класстӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ, иумӕ цыдӕртӕ фӕаразынц, фӕархайынц. Уый, уый дӕр нӕм тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд у уыцы архайд дӕр. Ӕмӕ уый ӕхсызгон у, ӕмӕ ма уын мӕхи номӕй ӕмӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ныййарджыты номӕй зӕгъын бузныг, уымӕн ӕмӕ иугӕр интеграцийыл тынг арӕх фӕдзурӕм, нӕ фӕлӕ дзургӕ бирӕ кӕнӕм, кӕнгӕ та хъуыддӕгтӕ та уыйбӕрц не сты. Ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ куы сӕмбӕлын, ахӕм сывӕллӕттимӕ чи кусы, ахӕм адӕмимӕ, уӕд уын мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын сымахӕн дӕр, стӕй иннӕтӕ чи сты, уыдонӕн дӕр. Уый фыццаджыдӕр. Дыккаджы та уый тыххӕй, ӕмӕ уӕ зӕрдӕйы ахаст ӕмбарын кӕнут уӕхи кӕстӕртӕн дӕр, ахуыр кӕнынмӕ уӕм чи рбацӕуы, уыдонӕн. Ӕмӕ ма иу хатт бузныг сывӕллӕттӕн рӕсугъддзинад, удыхъӕдӕй хъӕздыгдзинад кӕй амонут, кӕй сын ӕмбарын кӕнут хицӕндзинад нӕй адӕмы хсӕн, фыццаджыдӕр та сын мадӕлон ӕвзаджы ад кӕй ӕмбарын кӕнут, уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕ къухы бирӕ бафтӕд, кӕддӕриддӕр Гаяна дӕумӕ дӕр кӕсын, Анжела дӕумӕ дӕр уӕ цӕстӕ цӕхӕр калынц, ӕмӕ кӕддӕриддӕр афтӕмӕй куыд кусат, уӕ ахуыргӕнинӕгтӕй та кӕддӕриддӕр сӕрыстыр куыд уат. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй дӕр. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, абон нӕ уазджытӕ уыдысты педагогон колледжы кусджытӕ ӕмӕ ма иу хатт бафиппайдзыстӕм. Ацы аз дыккаг хатт исдзысты студентты ӕртыккаг гыццыл хатт гыццыл фӕрӕдыдтӕн. Ацы аз ӕртыккаг набор уыдзӕни, ӕртыккаг хатт исдзысты ахуырмӕ абитуриентты ӕмӕ сын бар уыдзӕн райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг кӕнӕ хъомылгӕнӕг уӕвын, фӕлӕ ирон ӕвзаг амоныны бартӕ. Ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр зӕгъынц ӕгас цуай ӕмӕ уым зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Махӕн та нӕ программӕйы иу хай фӕци. Ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы ӕмӕ та дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм ирон адӕмы хӕзнатыл. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ ма иу хъусынгӕнинаг. Фӕстаг бонты информацион агентадты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты апарахат хъусынгӕнинаг. 2000 ӕртыккӕгӕм аз нысангонд ӕрцыд Нартиадӕйы азыл. Уый фӕрцы ӕргом фылдӕр здӕхт цӕудзӕн национ бынтӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Ахсджиаг уыдзӕн этнокультурон хӕзнаты тыххӕй зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын дӕр. Раззагӕй йыл ӕз хабарыл ӕз ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдтӕн ӕмӕ мӕм цавӕрдӕр фарстытӕн фӕндид дзуапп райсын. Уымӕ гӕсгӕ абон не студийы уазӕг у уыцы бӕрнон хъӕппӕрис ӕмӕ республикӕйы этнокультурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны хъӕппӕрис чи бахаста, уыцы адӕймаг Цыгъойты Тамерлан, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг. Официалон домӕнтӕм гӕсгӕ дӕ афтӕ схуыдтон, фӕлӕ ма йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй дӕ Ирон Федерацийы разамонӕг дӕр. Ӕмӕ Минӕвар. Минӕвар. Хорз, хъуыды разамонӕг уыдзынӕ, иугӕр афтӕ срӕдыдыстӕм, уӕд. Тамерлан, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды Ирон Федераци ӕмӕ ма дӕ алыварс фӕсивӕд ӕрбангом сты, уыимӕ фӕсивӕд фылдӕр уымӕн зӕгъын, уымӕн ӕмӕ мах фӕнды, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд архайой уым. Алы фӕлтӕрты адӕм ныртӕккӕ райдыдтой се ргом здахын нӕ хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Сымах, Ирон Федераци та ууыл рагӕй кусут. Ӕмӕ йӕ куыд зонон, афтӕмӕй архайдтат ирон хъӕзтытӕ дӕр федералон реестрмӕ бахӕссыныл дӕр, стӕй ӕрмӕст мультипликацион кинонывты кой куы скӕнӕм, уӕд уый тыххӕй дӕр сымахӕн бирӕтӕ сымахӕй бирӕтӕ сты бузныг. Фӕлӕ ныр дӕу бафӕндыд закъоны бындурыл. сфидар кӕнын, цӕмӕй этнокультурон хӕзнатӕ цӕуой хъахъхъӕд. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ды ӕппӕты фыццаг дӕ размӕ цавӕр хӕс ӕвӕрыс? Дӕуӕн ӕппӕты стырдӕр этнокультурон хӕзна цы у? Уый зӕрдӕ хорз, стыр бузныг уыд, кӕй бахуыдтат, уый тыххӕй дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, гыццыл ацы фарста куы рахӕлиу кӕнӕм, уӕд дзы афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ хӕзнатӕ нӕм бирӕ этнокультурон хӕзнатӕ, уымӕй дӕр мах стыр, стырмӕ рагон адӕмыхатт стӕм. Ныртӕккӕ нӕ уавӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ парахат нал сты, фӕлӕ нӕ рагфыдӕлтӕй ницы баззади донты сты. Ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр хӕзна, ӕвӕццӕгӕн, у ӕгъдау. Ӕгъдау цы комплекс у, цы бындуртыл ӕвӕрд у, уыдон фидаргонд никуы цыдысты. Йӕ кӕд уый рауайа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕ уыдзӕнис. Гыццылӕй, цӕмӕй абоны ӕгъдаумӕ гӕсгӕ барӕсугъд кӕнӕм, барадон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ма дзы хъӕппӕрис зӕгъут, фӕлӕ мӕнӕ цы ӕнкъарӕнӕй схондзӕн, ӕвӕццӕгӕн, цы ӕнкъарӕн бахастон, куыд ӕххӕстбарджын, афтӕ уыцы ӕнкъарӕн хъуамӕ закъон сфӕлдисӕг хъӕппӕрис кӕмӕй уыдон бахӕссой парламенты размӕ, уыдон та сты депутаттӕ. Депутат. Фӕлӕ дӕр уый рацыди уыцы хъӕппӕрис? Мӕнӕй рацыди, уымӕн ӕмӕ федералон закъон фӕззӕджы ныффидар кодтой, ӕмӕ махмӕ нырма уыцы закъон махӕн радта бартӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы бындурыл дӕр ахӕм нӕхи закъон райсӕм. Фӕлӕ фӕззӕгермӕ нӕма рцыди фидаргонд, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕхимӕ райстон, загътон, ой, мӕнӕй фӕуӕд, ӕвӕццӕгӕн, ме барвыстон. Хорздзинад ракӕнон. Парламенты сӕргълӕууӕгмӕ ма кӕд сразы уой, уӕд ӕй бахӕсдзысты парламенты раз сӕвӕрдзысты мӕ хъӕлӕс кӕндзысты, фӕлӕ мӕ бакусын хъӕуы. Уый бынтон бӕлвырд арӕзт нӕу, бынтон лӕмбынӕг архайд нӕ уымӕн ӕмӕ дзы нӕ этнокультурон хӕзнатӕ цы кӕй хъӕуы фидар кӕнын, уым тынг бирӕ фӕзилӕнтӕ тынг стыр сты хабӕрттӕ дзы имӕ. Райдайӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ хӕринӕгтӕй кӕннод кафджытӕй, кӕннод музыкӕйӕ ма бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ. Ма уыдон иу дӕр хъуамӕ райсом афтӕ ма зӕгъа исти, ома сымах не сты, фӕлӕ мах сты, зӕгъгӕ. Ӕмбарын дӕ. Ацы аз сфидар кодтой, ӕрдӕбон дӕр куыд загътон, афтӕмӕй Нартиадӕйы азыл. Уӕвгӕ нымад у этнокультурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны аз, фӕлӕ йын ном радтой Нартиадӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы нысаниуӕг дзы ис? Уымӕн ӕмӕ Нарты кой дӕр хуымӕтӕджы нӕ райхъуысти, нӕ, ацы сӕргонды. Мах дӕр раст загътай, фӕстаг ӕзты нӕртон фӕзтӕ скӕнӕм, ӕмӕ дзы цӕмӕй рагон нӕртон хъӕзтытӕ абон парахатдӕр кӕной, уӕрӕхдӕр кӕной, ма фӕархайӕм уыцы хабӕртты. Мӕнӕ цы пълан кӕндзысты фидар, уым дзы фӕзындзӕн ӕви нӕ, уый нӕма бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ куы бафӕрсиккой дзӕбӕх уӕрӕх ерыстӕ скӕниккам, цӕмӕй фӕсивӕдӕй дзы фылдӕр адӕм бацархайой. Кӕд ахӕм аз сфидар кодта сӕргълӕууӕг республикӕйы уӕд ын фыццаджыдӕр бузныг зӕгъын хъӕуы йӕ хъуыдыдзинадӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ фарстатӕй Нарты кадджытӕм дӕр ма Абайты Васо куыд загъта, ирон, ирон адӕмы Нарты кадджытӕм. Уымӕн ӕмӕ Кавказы мидӕг бирӕ адӕмыхаттӕм ис нарт кадджыты, эпостӕ кадджытӕ бирӕтӕм ис, фӕлӕ махмӕ куыд парахат у, мӕ куыд уӕрӕх у, афтӕ бӕстон вӕрд у, афтӕ никӕмӕ. Дюмезиль, Дюмезиль дӕр йӕ рӕстӕджы хорз загъта, ома, дам, ма дам мӕм фӕхъыг уыд нӕ Кавказы иннӕ адӕмты, фӕлӕ дам, йӕ бындур дам нарты кадджытӕн у ирон бындур. Емӕ уыцы хъуыдытӕ, кӕд республикӕйӕн йӕ бон суа фӕфидардӕр кӕнын, сӕ бынтӕ сын бахъахъхъӕнынмӕ сӕ ныффидар кӕнынмӕ сӕ ӕппӕт адӕмы цурмӕ рахӕссын, бавдисын, куыд рӕсугъд сты, уымӕн ӕмӕ нарты кадджытӕ бирӕ фӕзилӕнтӕй. Уым афтид спорты хуызтӕ нӕй, хъӕзтытӕ нӕй ӕмӕ кафджытӕ нӕй, уым ӕгъдау мидӕг дӕр дзы бирӕ фӕзилӕнтӕй ӕмӕ дзы. Лӕмбынӕг, лӕмбынӕг сӕм хъӕуы кӕсын афтӕ. Ома, ӕрдӕбон ӕгъдау куы не скодтай, уый не стырдӕр хӕзна у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕм гӕсгӕ, цыфӕнды адӕймаг дӕр Нарты кадджытӕ куы бакӕса, уӕд ын уыдзӕн ныры ирон адӕмы ӕгъдау цавӕр у, ой базоныны фадат. Мӕн та ма ныртӕккӕ фӕнды ӕрдӕбон Сергей Меняйлойы кой скодтам, ӕмӕ Ктрауый та цы загъта 2003 азы тыххӕй. Ис нӕм цитатӕ. 2002 ныртыккӕгӕм аз Нартиадӕй азӕй снысан кӕнын хуымӕтӕджы хъуыды нӕу. Нӕ нысан у нӕ культурон-историон хӕзнатӕ ӕмӕ национ хицӕндзинад бахъахъхъӕнын. Адӕмон сфӕлдыстады ирддӕр ӕвдисӕн сты Нарты кадджытӕ ӕмӕ алкӕй дӕр семӕ хъӕуы зонгӕ кӕнын, парахат сӕ кӕнын. Ныртӕккӕ кӕнӕм мадзӕлтты фӕтк сфидар кӕныны куыст. Ныфс мӕ ис, егъау кӕй уыдзысты ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ацӕудзысты. Дӕ ныхӕстӕм хъусгӕйӕ ӕмӕ Сергей Меняйлойы ныхӕстӕ кӕсгӕйӕ иузӕрдион стут, нӕ? Ома национ хӕзнатӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын, уыимӕ цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы зондахасты ныффидар уой, ома мах сты. Кавказы адӕмыхӕттытӕ бирӕ сты. Ӕмӕ та Нарты кадджыты кой куы кӕнӕм, ӕрдӕбон скодтай Жорж Демезели кой, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджыты кой чи кодта ӕмӕ сыл чи куыста, уыдон дӕр ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, нӕ? Уый Дюмезиль, Абайты Васо, Гуыриаты Тамерлан. Фӕстаг азты та мӕнӕ хӕрзӕрӕджы рацыди Нартиада. Цыбырты Людвиджы чиныг. Дӕхӕдӕг ӕй кастаис, нӕ? Нӕма? Нӕма федтон. Мӕнмӕ ӕз дӕр ӕмбӕллын, фӕлӕ нырма мӕ къухы нӕ бафтыди. Фӕрсгӕ та цӕмӕн акодтон, ӕнхъӕлдтӕн ӕмӕ йӕ бакастӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр пайда у, стӕй стыр наукон биноныг куыст, цӕмӕй йӕ ныффидар кӕнӕм, Нарты кадджытӕ кӕй сты, кӕй рагфыдӕлтӕ ӕмӕ йӕ фӕдонтӕ чи сты, уымӕн. Йе рдарддӕр ирондзинадыл дзургӕйӕ ма мӕ цыфӕнды зӕгъын. Мӕнмӕ ма афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый мӕ хъуыды у. Ӕрдӕбон дӕ размӕ чи уыди нӕ уазджытимӕ, уыдонимӕ ныхас кодтам цыфӕнды адӕмы хӕзнатӕн сӕ сӕйрагдӕрыл ӕвзаг. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды дӕр ӕмӕ Ирон Федераци дӕр кусут ууыл, цӕмӕй ирон ӕвзаг ма мынӕг кӕна. Ныртӕккӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг, йе зӕгъӕм, мӕнӕ ацы афӕдзы фӕлгӕты, Нартиадӕйы азы фӕлгӕты, цавӕр ногдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Уый, уый мӕнмӕ гӕсгӕ бафӕрсын хъӕуы национ политикӕты ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрад уыцы хабӕрттыл фылдӕр архайы. Ӕз, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзынӕн, мӕн цы фӕндид, уымӕ гӕсгӕ, цы мӕ фӕндид. Мӕнӕ кӕм стӕм ӕртӕккӕ Ирыстон телеуынады, уым, уым мӕ фӕндид зӕрдиагӕй, цӕмӕй дзы уа, мӕнӕ карусель куыд у, сывӕллӕттӕн хицӕн канал цӕмӕй уа, уымӕн ӕмӕ ӕвзаг фидӕнӕй у, сывӕллӕттӕй у. Мӕ йӕ кары чи уыцы адӕмӕй абон ӕвзаг ӕвӕццӕгӕн минӕй иу сахуыр кӕндзӕнис. Фӕлӕ сывӕллӕттӕн ахӕм хицӕн сӕрмагонд канал куы уаид, ӕмӕ дзы цӕмӕй скъолайӕ кӕнӕ рӕвдауӕндоны ӕрбакодтой ӕрбацыдимӕ бакӕпп кӕнут, дӕр кӕсынц, телеуынадмӕ кӕсынц, ӕмӕ фылдӕр кӕсынц ахӕмтӕм. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабар фӕпайда уаид ӕвзагы фидардзинадӕн. Уый иу хабар. Стӕй ма нӕм ис программӕ, паддзахадон программӕ, национ культурон райрӕзты программӕ дыууын фӕндзӕм азы йонгты. Ӕмӕ уымӕн тынг хорз мадзӕлттӕ дзы йӕ мидӕг. Ма министрадимӕ куы ныхас кӕна адӕймаг, уӕд сӕ нысаниуӕгмӕ цы кӕйонгты бахӕццӕ сты, уыдон дзӕбӕх рӕсугъд фидауынц. Ӕмӕ уыцы программӕйӕн йӕ мадзӕлттӕ ӕмӕ йӕ хцайы фӕрӕзтӕ куы фӕуӕрӕхдӕр кӕниккой, кӕнид хицауад, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тынг фӕпайда уаид ӕвзагӕн. Ӕрдӕбон загътай телеканалы кой, сывӕллӕттӕн телеканал, уыимӕ ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ дӕу дӕ фӕрсон, иумӕ дыууӕ хатты нӕ ныхас кодтам, ууыл, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм специалисттӕ нӕм фаг ис? Мӕнӕ ацы телеуынад куы нӕма уыдис, уӕддӕр ахӕм ныхӕстӕ кодтам. Ома нӕм ис, ис нӕм ви нӕм нӕй. Ӕмӕ ма бакӕс, ныр ам цал адӕймаджы кусы ӕмӕ сын куыстуат цал адӕймагӕн радтой. Ӕмӕ уыдон иудӕр сты, кӕд иудӕр не сты, уӕддӕр сӕ фылдӕр сты ирон ӕвзагимӕ чи архайы, ахӕм адӕм. Уымӕй фӕстӕмӕ ма алайнаг гимназ куы нӕма байгом ис, уӕддӕр ахӕм фарстатӕ лӕвӕрдтой. Ома, дам, кӕм уыдзысты уыцы ахуыргӕнджытӕ, кӕм уыдзысты чи дзы кусдзӕн дон, кӕм сӕ цӕттӕ кӕндзыстӕм, ахӕм проблемӕтӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг куы нӕма бавнала адӕймаг, уӕд тӕссаг вӕййы. Мӕ гыццыл ныфсджындӕрӕй ӕвналын хъӕуы. Мӕ паддзахад уымӕн у паддзахад ӕмӕ фидарӕй зӕгъа, кӕнӕм ӕй, зӕгъгӕ. Мӕ куы райдайӕм, дугъы бацыдыстӕм, уӕд ӕй уӕд Ома, уӕд хъуыддӕгтӕ сӕхӕдӕг сӕхи амондзысты ӕмӕ сӕ лыг кӕнын райдайдзысты. Мӕ ирон ӕвзаджы алыварс чи архайы, уыдоны дӕр ма куыстуӕттӕ уыдзӕнис. Ма цӕмӕй сӕ бӕллицтӕ, сӕ тырнындзинад кӕмдӕр культурон проекттӕ сты, кӕмдӕр цыдӕр хъуыдытӕй адӕммӕ, ма сӕ кӕм равдисой, нӕй. Кӕм сӕххӕст кӕной. О, афтӕмӕй та хицӕн канал, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕн, уӕд мӕнӕ рӕвдауӕндӕтты чи кусы, уыцы ахуыргӕнджытӕ сӕхи аиргъӕвсӕн сын бынат уыдзӕнис. Уый дӕр цымыдисаг ӕмӕ чи зоны ахъуыды кӕндзысты, хъуыддаг кӕмӕй аразгӕ у, уыцы. Ӕнӕуый та канал саразын ӕнцон нӕу, уый дӕхӕдӕг дӕр мӕнӕй хуыздӕр зоныс. Еркӕс-ма ныртӕккӕ бӕстондӕр ӕрлӕууыдыстӕм ӕвзаг бахъахъхъӕныныл ӕмӕ Нарты кадджытыл. Ӕмӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ме мкусӕг Ӕлборты Алиса афарста горӕты цӕрджыты, Нарты кадджытӕ хорз зонынц ӕви нӕ. Цымыдисаг мын кӕсынц сӕ дзуӕпптӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ у, фӕлӕ Нарты кадджытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллонӕн иу Нарты кадджытӕ хъуамӕ ӕвдисӕм. Хистӕр карӕн та ӕндӕртӕ, бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы ӕмӕ бирӕ мидхъуыды дзы. Ома раздӕр ахуырадон программӕ дӕр хицӕн кодта райдиан кълӕсты аргъауы хуызӕн, цыбырӕй дарддӕр биноныгдӕрӕй. Фӕлӕ горӕты цӕрджытӕ цы загътой, ӕмӕ байхъусӕм. Таурӕгътӕ, уыци-уыцитӕ, зарджытӕ. Уыци-уыцитӕ дӕр, аргъӕуттӕ дӕр. Ма, цыма. Зарджытӕ, таурӕгътӕ, алцыдӕр. Ну, уыдонмӕ цы хауы, уыдонӕй алцы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, таурӕгътӕ, зарджытӕ, мӕнӕ ӕгъдӕутты историтӕ фӕзынч хистӕртӕ, уыдон Мӕ ӕмбисӕндтӕ. Кадджытӕ, таурӕгътӕ. Таурӕгътӕ, Нарты кадджытӕ. Бындуртӕм ӕгъдау, йӕ бындур ӕгъдау ирон адӕмӕн уыдис. Таурӕгътӕ, кадджытӕ, зарджытӕ. Нартский эпос. Къостайы фыстытӕ. Нарты кадджытӕ ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Нарты кадджыты тыххӕй куы фехъусын, уӕд мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы, уый тыххӕй ӕмӕ ирон адӕм куы зоной сӕ ирон поэтты, уый тынг дзӕбӕх у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы фыццаджыдӕр у. Уӕдӕ Къоста у Ирыстоны афтӕ иуылдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ иуылдӕр уымӕй Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста. Нарты кадджытӕ фыццаджыдӕр, стӕй таурӕгътӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыдӕлты таурӕгътӕ. Нарты кадджыты. Къостайы стихотворенитӕ. Нарты кадджыты. Нӕ ирон мадӕлон ӕвзаг, нӕ честь. Мадӕлон ӕвзаг, естественно. Ирон ӕвзагмӕ цӕмӕй нӕ гыццылтӕ дӕр цӕмӕй иронау дзурой, ӕндӕр сӕм фӕкӕсы мӕ афтиддӕр уырыссагау дзурынц. Фыццаджыдӕр хистӕртӕн сзунч хъуамӕ бахъуыды кӕнӕм, ну, кӕстӕртӕн хъуамӕ радӕттой мӕ личтӕн радӕттой мӕ ныййарджытӕ мӕ ахуыргӕнӕг. Ме гъдӕуттӕ хъуамӕ зонӕм нӕмӕнгӕй дӕр, хистӕртӕм коммӕгӕс уӕм, фыццаджыдӕр гыццыл афтӕ гыццыл нӕхи сӕрныллӕгдӕр дарӕм, кӕмдӕр ӕгӕр бӕрзонд хӕссӕм нӕ сӕр, фӕлӕ кӕм хъӕуы, уым нӕ сӕр къул кӕнӕм ӕмӕ хистӕртӕн коммӕгӕс уӕм. Ме гъдӕуттӕ. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ литературон культурӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы, стӕй нӕ ирон ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ иронау дӕр ничиуал дзуры, ирон ӕгъдаумӕ ничиуал кӕсы. Хистӕр хистӕр нал у, кӕстӕр кӕстӕр нал у. Кӕстӕр хистӕрмӕ нал хъусы. Алы адӕймаг хъуамӕ йе взаг дзӕбӕх зона ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕхимӕ куыд кӕса, афтӕ. Не взаг, не гъдӕуттӕ. Кӕмдӕр алывӕрсыг, кӕмдӕр иухуызон дзуӕпптӕ лӕвӕрдтой. Фӕлӕ кӕс-ма, иумӕйагӕй нӕ хъус ӕрдардтам этнокультурон хӕзнатыл, ома дзыхӕйдзургӕ материалон бындур кӕмӕн нӕй, уыдоныл куы дзырдтой, уӕд фылдӕр се ргом цӕмӕ аздӕхтой таурӕгътӕ, аргъӕуттӕ, зарджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дарддӕр та иууылдӕр уыдысты иузӕрдион, ома фылдӕр хъӕуы ӕгъдаумӕ ӕмӕ ӕвзагмӕ ӕргом аздахын. Ӕмӕ мӕхи ацахстон ахӕм хъуыдыйыл этнокультурон хӕзнатӕ, стӕй материалон бындур кӕмӕн нӕй, ахӕм. Ер зӕгъӕм, цӕмӕй ӕвзаг хъахъхъӕд цӕуа, цӕмӕй адӕм фылдӕр зоной аргъӕуттӕ, таурӕгътӕ, уымӕн ӕнцондӕр ӕмӕ хӕстӕгдӕр фӕрӕз цы у? Чингуытӕ. Адӕймаг кӕм бакӕса, кӕнӕ та кӕм байхъуса. Дӕумӕ та цавӕр хъуыды ис? Мӕнӕ йӕ гыццыл раздӕр куыд загътам, афтӕ ӕвзаг фидӕнӕй у. Мӕ фидӕн та сты сывӕллӕттӕ. Мӕ мах кӕд чиныгӕй фӕстӕмӕ телеуынад афтӕ иу цӕстӕй уыдтам, мӕ дзы кӕмдӕр кинотеттӕ уыдис, фӕлӕ абон та фылдӕр цӕрынц хӕтӕлты электрон дугмӕ. Чингуытӕ дӕр тӕккӕ электрон чингуытӕ сты. Ныр мӕнӕн мӕ мад кӕсы фылдӕр электрон чингуытӕ. Куы ныццӕуын Электрон чингуытӕ? Электрон чингуытӕ кусы. Бафарстон цӕмӕ, мӕ дам, афтӕ дам ӕртӕккӕ ӕнцондӕр у. Интернетӕй йӕ бавгӕн, ӕмӕ йӕ ӕлхӕнын нӕ хъӕуы, ме байгом кодтай, ме уый дӕр сыфтӕ цыма цы рафӕлдах-бафӕлдах кӕныс, ахӕм сты. Мӕ Ӕз дӕр ахуыр дӕн гӕххӕттын чиныгыл. Уымӕн ӕмӕ скъолайы афтӕ сахуыр дӕн кӕсынмӕ. Мӕ мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ гӕххӕттӕн йӕ куыд ӕмвӕнал уый дӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ хъыгагӕн уыйбӕрц нал кӕсы адӕймаг, уымӕн ӕмӕ фылдӕр куысты мидӕг гӕххӕтт бирӕ и, мӕ компьютер дӕр бирӕ бады адӕймаг ӕмӕ кӕсынмӕ нал февдӕлы. Искуыдӕм хӕдтӕхӕгӕй куы фӕтӕхын, уӕд уым бакӕсын исты мемӕ райсын, хӕдтӕхӕг бакӕсын дӕр афтӕ зынтӕй. Фӕлӕ дӕхи загъдау, ис уӕддӕр адӕмы къорд ӕмӕ чиныг чи уарзы, гӕххӕттӕн чиныг. Ӕмӕ иугӕр мӕнӕ материалон бындур кӕмӕн нӕй, уыдоныл дзурӕм, уӕд уый сусӕг дӕр нӕу, чиныг ныртӕккӕ аслам нӕу. Уӕлдайдӕр та национ ӕвзагыл. Мах уарзӕм ирон ӕвзаг, аргъӕуттӕ, таурӕгътӕ, классикты кӕсын, фӕлӕ алкӕй бон нӕу мадӕлон ӕвзагыл чиныг балхӕнын. Электрон хуызы дӕр алы хатт нӕ уыдзӕн. О, классиктӕ сты, фӕлӕ алы хатт нӕ. Уӕд цавӕр рӕзтыл дзурӕн ис, иугӕр адӕймаджы бон нӕу чиныг балхӕнын ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй бакӕсын? Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтид балхӕныны тыххӕй дӕр нӕу, фӕлӕ йӕ практикон здӕхт хъуамӕ уа комкоммӕ. Уымӕн ӕмӕ куы сӕм акӕсӕм, уӕд телефоны мидӕг чи бады, ма чи кӕсы, чи ахуырси, уымӕн зын уыдзӕни чиныгмӕ раивын йӕхи. Ома та чи куыд сахуыр, афтӕ, нӕ? О, ма фӕсивӕд ӕртӕккӕ фылдӕр уыцырдӕм сты. Мӕ йын тыххӕй чиныг, гӕххӕттон чиныг йӕ къухы куы садзай, ме куы нӕ цӕуа йӕ зӕрдӕмӕ, уӕд ын зын уыдзӕнис. Фӕлӕ нырма нӕма, йӕ дуг нӕма фӕци гӕххӕттӕн дӕр, газеттӕн дӕр ма, чиныгӕн дӕр ма сӕ фидар кӕнын хъӕуы, ма сӕ мӕ гӕсгӕ уыдонмӕ дӕр цӕстдарын хъӕуы. Ермӕнӕ Нарты кадджыты кой кӕм кодтам, уым та мӕ гӕсгӕ зӕгъын хъӕуы ма ӕндӕр адӕмыхаттӕм Нарты кадджытӕ ис Кавказы мидӕг. Фӕлӕ ма нӕм ис Царциатӕ ӕмӕ Даредзанты таурӕгътӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы. Кӕд Нартиадӕй кой кӕнӕм ацы аз, уӕд ма сӕм уыдонмӕ дӕр гыццыл бакӕсӕн ис. Уымӕн ӕмӕ уыцы хӕзнатӕ дӕр нӕхи хӕзнатӕ сты. Ерсӕ ской кодтай ӕмӕ мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ацахстон, бирӕтӕ дзы зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ерма мах фӕлтӕр чи зоны хъуыды кӕны, фӕлӕ хатгай, афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ се ппӕт иухуызон сты, фӕлӕ чидӕртӕ нӕ зонынц, ис ахӕм Царциаты ӕмӕ Даредзанты аргъӕуттӕ. Ӕмӕ ма дӕ цӕмӕй афӕрсон, кӕддӕр загътай, ома ер этнокультурон хӕзнаты куы хъахъхъӕнӕм ӕмӕ сӕ парахат куы кӕнӕм, уӕд уый хорзырдӕм фӕзындзӕн экономикон фӕрӕзтӕй дӕр. Ер зӕгъӕм, цы хуызы? Зӕгъӕм афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ ацы хъӕппӕрис куы рацыдис, уӕд бирӕ, бирӕтӕ мӕм фыстой, уый дам цы у, кӕмдӕр ӕй не мбӕрстой, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ бӕлвырд фыст нӕма у, Ну, закъон закъон ӕмӕ дзы бирӕ фӕзилӕнтӕ. Ӕмӕ Фылдӕр адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ома, дам, ирон чъириты кой кӕныс. Ирон чъириты фӕстӕмӕ ма дзы бирӕ хабӕрттӕ и, фӕлӕ ирон чъиритӕ дӕр. Ӕркӕсыс, куыд къуындӕг хъуыды кӕнӕм. Ну, къуындӕг дӕр нӕ, фӕлӕ кӕмӕй цы риссы, уый афтӕ ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ куыннӕ риссой, ӕмӕ бирӕтӕ фӕфыстой, ома, дам, Мӕскуымӕ, дам, куы ацӕуӕм кӕннод, дам, искуы Уӕрӕсейы, дам, куы бацӕуӕм, ирон чъиритӕ, зӕгъгӕ, уый кӕнынц, мӕ, дам, дзы кӕм кӕсагимӕ сты, кӕм зокъотимӕ сты, кӕм, дам, цӕимӕ. Кӕннод та, дам, цы нӕзӕгъинагӕй, дам, цы нӕ, дам, дзы фенӕм, ахӕм нӕй. Мӕ йӕ рецепт фидаргонд нӕу. Уый у. Дыууӕ фӕзилӕны дзы ис ирон чъиритӕ кой куы кӕнӕм комкоммӕ, цӕмӕй йын фидар кӕнӕм, цӕмӕй гыццыл хъахъхъӕд ӕрцӕуой, уый та экономикон фарстатӕ чи сты, уыдон Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕууон хӕдзарадон министрады фарстатӕ сты. Цӕмӕй мӕнӕ Адыгейы сӕ цыхт куыд ныффидар кодтой, афтӕ мах дӕр ныффидар кӕнӕм цыхт дӕр ӕмӕ чъиритӕ дӕр. Бренд сфидар кӕнын. Бренд кӕй, бренд кӕй кой кӕнӕм, уый. Мӕ уыцы бренд абон ирон чъиритӕ фидаргонд нӕу, фӕлӕ бренд у йӕ ном. Цӕмӕй йӕ афтӕ ма хоной. Цыдӕр скодтай ме, цӕмӕй ма хона ирон чъиритӕ. Фӕлӕ ма дзы бренды мидӕг ма дзы ис йӕ рецепт, рецепт куыд куыд кӕнгӕ у, мӕ цы уый у. Мӕ уый дӕр фидаргӕнинаг у. Ермӕ ацы закъон та, мӕ гӕсгӕ, ахӕм фадат ратдзӕни, цӕмӕй уыцы рецепттӕ ныффидар кӕнӕм. Гӕнӕнимӕ комкоммӕ нӕ, фӕлӕ гыццыл уӕрӕхдӕрӕй, фӕлӕ уӕддӕр бӕрӕг уыдзысты. Мӕнӕ йай у ирон чъири, фӕлӕ йӕ ӕнӕ каркимӕ та не мбӕлы. Афтӕ каркимӕ куы ирон чъири нӕу. Ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ арӕхдӕр бренды кой куы фӕкӕнӕм, нӕ цӕмӕй йӕ нӕ фидар кӕнӕм, уӕд кӕнӕм ирон чъириты кой. Афтӕмӕй та йӕ зӕгъӕм ирон бӕгӕны, ирон цыхт, дзыкка, цыдӕртӕ, уыдон дӕр апарахат сты. Ӕмӕ уӕд уыдонӕн бренд ныффидар кӕныныл цӕуылнӕ кусӕм? Ӕви чъиритӕ тынгдӕр апарахат сты ӕмӕ не ргом фылдӕр уымӕ уымӕн здахӕм? Ӕнцон куыст нӕу. Ерманы Ис нӕм мӕнӕ хӕрӕндӕттӕ чи сты, туристтӕ дӕр цӕуынц ма фӕзӕгъынц, бацу ма меню байгом кӕмӕ дзы фыст хинкъали, зӕгъгӕ, нӕ? Хинкъалийӕн мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бындур у хӕнкъӕлцы у иу. Хуыссӕ конд ма фых. Дагестаны хуыйнынц хинкъал. Нӕ? Дагестаны авайраг хинкъалтӕ хонынц. Мӕ хицӕн хуыссӕггонд гӕбӕзтӕ. Махмӕ та ис ирон кухнийы мидӕг ис ахӕм хӕринаг хӕнкъӕл, зӕгъгӕ. Кӕм дзы ис, мӕнӕ макъаронтӕ къихон хӕнкъӕлтӕ ӕмӕ сӕ сфыц хсӕры мидӕг. Мӕ дзы къахокгонд рауайы хӕнкъӕл. Афтӕ хонынц. Мӕ йӕ ныхасы бындур иу у хинкъалийӕн дӕр, хӕнкъӕлӕн дӕр ӕмӕ хинкъалӕн дӕр. Мӕ ме уд цӕмӕ хонӕм йӕ сӕйраг хъуыды дӕр уый у мӕ хӕнкъӕл у ме уд менюйы дӕр хӕнкъӕл ныффысс. Мах та кӕннод гуырдзиагау ныффыссӕм, кӕннод дагестайнагау ныффыссӕм Ирыстоны. лингвистимӕ дӕр аныхас кӕнын Бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы и. Ма куыд сӕ фидар кӕнӕм, ууыл кусын хъӕудзӕн. Ӕмӕ дзы ацы проекты, кӕд ӕй депутатты сразы уой, уӕд дзы ис номхыгъд, зӕгъгӕ, ахӕм хӕзнатӕн республикон номхыгъд. Уыцы номхыгъд дзаг кӕнын хъӕудзӕни сабыргай-сабыргай. Уый тынг ӕхсызгон у. Хӕринӕгты кой кӕнын райдыдтам, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дих кӕндзысты нӕ хӕринӕгтӕ, мигӕнӕнтӕ, рагон дзаумӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ та ногӕй ахъуыды кодтон, 2000 ӕртыккӕгӕм аз нысангонд ӕрцыди хӕзнатӕ хъахъхъӕныны афӕдзыл. Фыццаг мӕй кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, зымӕгуджы фӕудмӕ дӕр бирӕ нал. Мадзӕлттӕ фылдӕр сӕрды цӕудзысты, сӕрд, фӕззӕг ӕви февралы дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн ис. Афтӕ куыннӕ рауайа ӕмӕ иуылдӕр кӕрӕдзийы фӕдыл цӕуынц, фӕлӕ афӕдзы дӕргъы. Уӕрӕсейы Федерацийы мидӕг фароны аз уыдис этнокультурон бындур хъахъхъӕныны аз. Ма ацы аз та хъомылгӕнинаг ӕмӕ ахуыргӕнӕджы аз сфидар кодтой, ӕмӕ уый дӕр тынг ахсджиаг хабар у. Махмӕ та республикӕйы ацы аз, мӕнӕ куыд загътай, афтӕ Нартиадӕйы аз. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ Мӕнӕ пълан уыцы указмӕ гӕсгӕ, республикӕйы сӕргълӕууӕг цы указ бафыста, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ныффидар кӕной пълан. Ма уыцы планы цы мадзӕлттӕ уыдзӕнис, цас тагъддӕр ӕй скӕной, уыйас тагъддӕр куыст рауайдзӕн. Нырма мадзӕлтты пълан бӕрӕггонд нӕма у, нырма уал ыл кусынц. Бабар ӕй кодтой, кодта хицауады уӕнгтӕн ӕмӕ йӕ хъуамӕ ныффидар кӕной. Емӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, алывӕрсыг кӕй уыдзысты ӕмӕ суанг Мага. Космосы темӕтыл дӕр иронау куыд дзурӕм, ӕмӕ гӕсгӕ цыфӕнды темӕйыл дӕр иронау дзурын тынг цымыдисаг уыдзӕн. Уӕлдайдӕр та йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рисы ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау, ирон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынӕн, уыдонӕн. Тамерлан, стыр бузныг дын, кӕддӕриддӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыс, цыфӕнды хъуыддаг дӕр бамбарын кӕныс. Дыууӕ хатты бузныг та дын ирондзинад бахъахъхъӕныныл кӕй архайыс, уый тыххӕй. Не ппӕт дӕр, не ппӕт. Чи нӕм каст, уыдонӕн бузныг, а-изӕр немӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй, фӕлӕ уал уыл ныртӕккӕ зӕгъын, хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм ног къуыри.